léamh inniu, tá mé ar eisirí, agus inniu, tá mé chud Cillian ag comhaireamh léamh, Bóchan sin, agus an comhaireamh, come on, tacaí linn, tá sáimid, scéal deasa tá an, tacaí léamh. Cillian ag comhaireamh. Cillian ag comhaireamh, le Siobhain Grogan, Olivia Golden a Washig, agus Coslifa a Dailteach. Hai, sa Téigh le Cillian, lá brethe sanna duit. Bhalla cabhrú lom inniu, bé mé gnóthach mar tá féile na soláin siúil. Cínte a uncail Mickey, ba bhreaala mé sin dhéanamh a dreagar Cillian. Cuireart na héadaí seo agus tar arás chugam sa Mickey. Féile na soláin. Fechas an traein. Neadar cad a bhééis ar siúil le Cillian. Féach inis tás tú gléasta cosú lomsa sa Mickey. Is stúrthór thu. Cén ís thu inniu. Tá mé rábh líon deag díis sa Cillian. Ba chóir gomeach an lá seo speisialta ach tá mé brónach mar ceapann go ndearna má hismathirí dearmad ar lá brethe lena. Ná bí brónach sa Mickey. Béite gnóthach lomsa. Sé mian mo chrí a bheith ag obair ar traein sa Cillian ag gáire. Stúrthór. A bháire. Tá trúraging ag obair ar an traein inniu sa Mickey. Seo ag Cillian mo chúntóir. Beidh sé go deas daoine a bheith ag cabhrú lom agus tú ag tomáint. Fáilte ar bord sa máire. Féchortsa. Tá tú cosú le stúrthór ceart. Beidh an traein gnóthach inniu. Tá féile na soláin siúil. Sinan fá a bhfuil daoine gléasta sús. Féachar Cillian. Agus ag gléasta go deas. Mar stúrthór traein. Tá scetamíní orm mar tá mé ag obair ar an traein lem uncail Mickey an stúrthór. Ca ha mí dul ó charráiste go carráiste ag comhaireamh na ndaoine agus ag stampáil na dticéad leis an stampa seo. Rachamíd go dtíon chéad charráiste inis. Scitamíní ar den éigean an sin. Tá féasóg ada rua ort sa Cillian leis an baisnéir. Tá cóta fada glas ort agus tá bachal i do lámh agat. An tos an éamh páric, pátrún na héireann, dabhla mé faoi néamh páric ar scoil. Tá mé gléasta mar néamh páric ar san paisnéir, maith an búchal. Cé bhéh duine atá sa chéad charráiste sa Mickey le Cillian. Nílach duine amháin sa chéad charráiste a dreagar Cillian. Tá ceart agat sa Mickey. Tá duine amháin an seo. Cé bhéh dticéad atá le stampáil agat. Nílach ceann amháin le stampáil agam sa Cillian. Sin é go ddéarach sa Mickey. Sa chéad charráiste tá duine amháin ann agus dticéad amháin. A raig linn go dtíon dara charráiste sa Mickey. Fechan bachal an sin. Agus pátrún, néamh páric. Fech. Cé bhéh duine atá sa charráiste seo. Duine amháin. Cé bhéh dticéad atá le stampáil. Freagragah? No, bháin can é seo ardú. Ceann amháin. Neadar cad a thorlóigh sa dara charráiste. Cé bhéh duine atá sa dara charráiste a dtíofraigh Mickey. Duine Bert a dreagar Cillian. Tá Bert sa dara charráiste agus tá siad gléasta mar cúpla chomhanan. Tá an ceart agat sa Mickey. Tá Bert an seo. Cé bhéh dticéad atá le stampáil agat. A héan a dó sa Cillian ag comhaireamh. Tá gá cheann le stampáil agam. Maithú sa Mickey. Sa dara charráiste tá Bert ann agus dhá thicéad. Leathaimid a raig dtíon trío charráiste sa Mickey. Fech cúpla comhanan. Nuair tá cúpla anna a bhreanín anna chosú lena chéile a chiad.
brenin si sin anna chosú lena chéile freisin. So, cé bhé duine atá sa charráiste seo. Ó, cum seo ordú. Agus tá bert. Cé bhé ticéad atá le stampáil. Gach ceann. Nis, bacham de reiche carráiste iver a trí. Cór na duine sa tríú carráiste sa mici. Well, tá si cosú le locha agus tá spéaclaí gréine orthú sa Cillian. Duine, bert, trúr. Cé sibh se? Is locha muid agus nílamid in an éon rud a eicáil a ddraigar pasnéir. Tá trúr sa tríú carráiste sa Cillian. Tá is agam na trí loch ghala. Sin é sa mici. Tá trúr anseo. Cé bhé ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí sa Cillian ag comhaireamh. Tá trí cín le stampáil agam. Maithan búchal sa mici. Sa tríú carráiste tá trúr ann agus trí hicéad. Tá aithne agam na daine sa charráiste seo sa Cillian. Is iad me chul chearracha iad. Aisling, Ciarán agus Róisín. Tá siad ag dul go dtíon éile inniu. Tá súlagan go bhfuil na ticéad ré acu. A raig linn go dtíon carhrú charráiste sa mici. Spéaclaí gréine. Agus duine dál so. Duine nach féidir le éon rud a eicáil. Agus iad gléiste mar lochóga. Cé bhé duine atá sa charráiste seo. Trúr. Duine, bert, trúr. Cé bhé ticéad atá le stampáil. Trí cín. Agus a raig ling. Céad charráiste eile. Cé bhé duine atá sa cheathrú carráiste a díomhraigh mici. Tá gach duine clúdathe le cleití bána anseo a ddraigar Cillian. Duine, bert, trúr, carthar. Tá carthar sa charráiste seo. Cailín amháin agus trúr búchalaí. An ealaí sibh, se is ealaí muid sa pasnéir. Is mise fanúla agus seo iad mar ratháracha í agus an cúpla con agus fiachra. Tá sé agam sa Cillian. Is sibse clán léir, léamh bhámaí an scéal tragóideach sin dom. Táha búchala sa mici. Tá carthar sa cheathrú carráiste. Cé bhé ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a cethar sa Cillian ag comhaireamh. Tá ceithre cín le stampáil agam. Aus sa mici. Sa cheathrú carráiste tá cethar ann agus ceithre ticéad. As go brachlinn go dtíon cúigiú carráiste sa mici. Bheith cleite bán agus bheith an eile. Na picture deasa sin dála. Fecharí, an haile orthú go léir. Ach níocha mise eile le fééis ó gríomh. Wacha sibh se. Cé bhé duine atá sa charráiste seo. Fan go bheice míid. Cethar. Feach. Duine, bert, trúr, cethar. Cé bhé ticéad atá le stampáil. Ceithre cín. Agus a raig lena ris. Cé bhé duine atá sa chúig ó carráiste a díomhraigh mici. Duine, bert, trúr, cethar, cúigar a ddraigar Cillian. Tá cúigar ann. Tá éadaí sport orthú go léir agus tá léróid mhuar acu. Cén sort fórne sibh. Is léróid chiisfeile í seo agus tá cúigar an bhuireann sa pasnéir. Is fuair an chiisfeile atá ann sa Cillian. Maithú sa mici. Tá cúigar sa charráiste seo. Cé bhé ticéad atá le stampáil agat.
a héan, a dó, a trí, a chathair, a cúig sa Cillian comhaireamh. Tá cúig cín le stampáil agam. Cínte sa Mickey. Sa chúigú carráiste tá cúig ar ann agus cúig ticéad. Fágamid an carráiste seo agus rachamid go dtí an séú carráiste sa Mickey. Líród cisfeile agus forann agus iad gimmert le chéile. So, céh duine atá sa charráiste seo. Comhaireamh, léamh. Cúigear, duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear. So, céh ticéad atá le stampáil. Cúig cín agus a raigling. Cóir na daoine sa séú carráiste sa Mickey. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, séisir sa Cillian. Tá séisir sa séú carráiste agus tá éadaí spórt orthú freisin. Tá an líród ag an bhforann seo níos lú ná an líród chiisfeile. Uaireanta imríonn daoine an cluiche seo ar an trá sa Paisinéir. Tá líród eitfeile acu sa Cillian. Is imróirí eitfeile iad na daoine seo sa charráiste seo. Maithú sa Mickey. Tá séisir sa charráiste seo. Céh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a chathair, a cúig, a sé sa Cillian comhaireamh. Tá sé cín le stampáil agam. Tá sé sin ceart sa Mickey. Sa séú carráiste tá séisir ann agus sé ticéad. Fágamid an carráiste seo agus rachamid go dtí an 7 carráiste sa Mickey. Fechann líród eitfeil. So, céh duine atá sa charráiste seo, fan go bhfeicimid séisir. Imí comhaireamh. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, séisir. Céh ticéad atá le stampáil. Feiceann seo anois. Sé cín. Céh duine atá sa 7 carráiste an díomhríoh Mickey. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, séisir, seachtar a dreagar Cillian. Tá seachtar sa 7 carráiste. Tá dahanna éagsúla ar éadaí na Paisinéirí seo. Dearag, arráiste, buí, glas, gorum, indigo agus violet. Céise féin. Féchann na dahanna sa Paisinéir. I deanta a chéile is mudna an chóirtha a hagan amach nuair a bhíonn an bháisteach agus an gríon ann ag an am céanna. Tá is agamsa sa Cillian. Is iad seo an bóa báistí. Maithú sa Mickey. Tá seachtar sa charráiste seo. Céh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a chathair, a cúig, a sé, a seacht sa Cillian comhaireamh. Tá 7 cín le stampáil inniu. Iontach sa Mickey. Sa 7 carráiste tá 7 ann agus 7 dticéad. Tá mé críochnathe sa charráiste seo. Lenimid ag a raig go dtí an 8 carráiste sa Mickey. Fechann báha báistí agus na dahanna go léir fech. Dearag, arráiste, buí, glas, indigo agus violet. Nis an ceis mór ná. Céh duine atá sa charráiste seo. Seo áda Tá 7 ann. Goramid, duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, séisir,
seachtar. Cé bhéh ticéad atá le stampáil. No, I'm sure the freshen up make yeah. Seacht gín. Reigling cén céad carráiste eile. Cé bhéh duine atá san 8ú carráiste a ddífrig Mickey. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, achtar a Téigh le Cillian. Tá 8tar san 8ú carráiste. Ach cad iad, tá cligan agus cos amháin ar dhuine amháin, agus tá gach duine eile gléasta mar bheith cos ann. Is anmhí muid agus tá 8 gos ar sa passionéir amháin. Bíimiid inar gcónaí go dainn san airige. Tá sé agam ar sa Cillian is octopus sibh. Maithú ar sa Mickey. Tá 8tar sa charráiste seo. Cé bhéh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht ar sa Cillian I comhaireamh. Tá 8 gín le stampáil agam. Tá sé sin ceart ar sa Mickey. San 8ú carráiste tá 8 ann agus 8 dticéad. Rachamid go dtí an chéad cheann eile an 9ú carráiste ar sa Mickey. Fech octopus san 8 gos airge. So, cé bhéh duine atá sa charráiste seo? Cáimid é seo ar Donach gá. Agus tá, beag nach ríis, 8tar. Feice míad bhfuil, fe, sin an aig, gus cos amháin. Beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, 8tar. Agus cé bhéh ticéad atá le stampáil. Sin an tá 8 gín. Cé bhéh duine atá san 9ú carráiste a ddífrig Mickey. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, 8tar. 9 a Téigh le Cillian. Tá 9 san 9ú carráiste. Tá sí go léir cosúla réon íana agus tá srón dhearach ar dhuine amháin acu. Éasca péasca, seo é Rudolf agus réon íana iadí na nullag. Ach ní eicem dadí na nullag. Níl an nullag take fós agus tá dadí na nullag sa bhaile ag agrú gach rud don chéad nullag eile ar sa Rudolf ag gáire. Maithú ar sa Mickey. Tá 9 sa charráiste seo. Cé bhéh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a 9 ar sa Cillian ag comhaireamh. Tá 9 gín le stampáil agam. Ceart a ríis ar sa Mickey. San 9ú carráiste tá 9 ann agus 9 dticéad. Tá mí críochnathe sa charráiste seo. Lena mí go raig go dtí an 10ú carráiste ar sa Mickey. Réon ia. Feiceam Rudolf, fech. Rón dearag. Nis, cé bhéh duine atá sa charráiste seo. Go bhfuil libh ón scéal? Look, feiceam iad nis. Tá 9. Fech. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, 8tar, 9. Agus cé bhéh ticéad atá le stampáil. Seo orda freisin fech. 9 gín. Reigling, an céad carráiste eile. Cé bhéh duine atá sa 10ú carráiste a ddífrig Mickey. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, 8tar, 9 a Téigh le Cillian.
tá déanúir sa 10 charráiste. Cad leis bhfuil míid an cosúil sa Paisnéir. Tá sibh go léir gléasa cosúil le 10 beanna bálála sa Cillian. Maithú sa Mickey. Tá déanúir sa charráiste seo. Cé bhéh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a 10 sa Cillian i comhaireamh. Tá 10 gcín na stampáil agam. Tá sé sin ceart sa Mickey. Sa 10 charráiste tá déanúir ann agus 10 dticéad. Tá gach rud déanta agin sa charráiste seo. Lena míid ar raig go dtí an 10 charráiste déag. Sa Mickey. Pionna bálála. Agus fechaí ar go léir gléasta. Fech. Tá cé bhéh duine atá sa charráiste seo. Déanúir. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear, séisir, seachtar, ochtar, naoinear, déanúir. Cé bhéh ticéad atá le stampáil. Ó, níl sam, cad ceapann sibse. 10 gcín. Cé bhéh duine atá san 1 charráiste déag a dtíofraigh miscí. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear, séisir, seachtar, ochtar, naoinear, déanúir. Éon duine dhéag a dreagar Cillian. Tá éon duine dhéag san 1 charráiste déag agus éadaí sport orthú. Cén sort fórne sibh an bhfuil líróid agah. Tá éon imreoir déag an seo agus an líróid seo agin sa Paisnéir amháin. Tá an líróid sin níos lú ná an líróid chisfeile agus níos mó ná an líróid eithfeile sa Cillian. Sin líróid soccer, for an soccer atá ann. Maithú sa Mickey. Tá éon duine dhéag sa charráiste seo. Cé bhéh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a 10, a héan déag sa Cillian i comhaireamh. Tá éon cheann déag le stampáil agam. Tá ceart agat arís sa Mickey. San 1 charráiste déag tá éon duine dhéag ann agus éon ticéad déag. Lena míid ar raig go dtí an charráiste déarnach an dara charráiste déag sa Mickey. Cé bhéh duine atá sa charráiste seo? Med bháin. Éon duine dhéag. Útar fudfad ná an seo nach bhfuil. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear, séisir, líróid ar cheann, seachtar, ochtar, naoinear, déanúir, duine dhéag. Cé bhéh ticéad atá le stampáil. Éon cheann déag. Racham méid raig. Cé bhéh duine atá sa dara charráiste déag a dtíofraigh Mickey. Cé bhéh atá an seo sa Cillian agus ag féchan timpeall an charráiste. Tá sé plódathe le daoine. Duine, beirt, trúr, ceathair, cúigear, séisir, seachtar, ochtar, naoinear, déanúir. Éon duine dhéag, dá réirg. Tá aithne agam ar na daoine go léir sa charráiste seo. Nach sin mo bhámó. Sí, agus sin daddy, mammy, saoirse, chaomha, léamh, agus mo chul cearthacha ó chligach an seo. Tá dhá réir sa dara charráiste déag. Maithú sa Mickey. Tá dhá réir sa charráiste seo. Cé bhéh ticéad atá le stampáil agat. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hoch, a naoi, a
de, a héindeag, a dódheag, sa Cillian I comhaireamh. Tá gá cheann déag le stampáil agam. Tá sé sin ceart sa mici. Sa dara charráiste déag tá gá réir gabhain agus gá thicéad déag. I ngach carráiste eile bhí téama leis an mréig éide sa Cillian. Níl an an téama ebrú amach, tá gach duine gléasta mar rudaí difriúla. Fan go bheice tú sa mamó. Gan chuine múchtar na sailte. So dúspóra, chorómi céhhéad duine tá ann. Céhhéad duine atá sa charráiste seo. Gá réirg, well, duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, ochtar, níonúr, denúr, duineag, beirteag. Céhhéad dticéad atá le stampáil. Gá cheann déag. Cad iad sin sa Cillian. Tá sí cosúil le réalta beaga. Tá is agam is cúnla iad. Cé leis an gácha seo. A héan, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a de, a héindeag, a dódheag sa Cillian I comhaireamh. Tá gá chuineál déag ann. Go toban tá sin daoine I canna. Lá brethe sanna dit, lá brethe sanna dit, a chanan siad le Cillian. Déan an gach duine bula bus agus sin leanan siad a raig ag bécéal. Hip, hip, hurrá! Tá riméid Cillian. Is lums an cácha mar tá mé gá bhliain déag díis inniu. Sa dara carráiste déag tá gá réirg ann agus tá gá chuineáil déag an gácha. An digan tú inis, cad é an téama sa mamó. Is é seo tús do chóisiir lá brethe sanna dit. An réalta, san cuineál, agus fech an cíis dá mór, agus cé bheith cuineál tá ann. Oh, an seoscailt, sé deachar, ceann mór. Tá gá ceann déag. Fech! Tá seo go híontach sa Cillian agus ag rince le háis. Cheap méid an dhearna gach duine dearmad me lá brethe. Sa seo an lá brethe is fearr a bhí agam riamh. Cóisiir bhréig éide agin le mo winter go léir ag féile na soláin. Fech, cóisiir bhréig éide. Sin fearr go féileh. Comhaireamh ach tá sé sin déanta agin. Gach go raibh lá ítach ag có an Cillian. Agus fech seo, fear sin, fech. Cas an rá chun ceist a eicáil. Cíbhéad páiste. Cas an rá chun an ibre eicáil. I cuimhin leat. Páiste bháin, a rá fáiste, trí fáiste. Agus a raig, fech. Lena míad raig. Súlan gur hathan an scéalamh. Háid sib go mór lomsa a léamh. Agus tá súlagam bula le bhríos go luath. Dí sin, fána gid sláán.